Абас узыргәырӷьозеи? Шәышықәса рыбжа схыҵуазар, сыжәлар рызҳа рзыӷьазар, мгәырӷьашьасгьы исымоузеи? Иҟалазеи, сыԥсадгьыл, абас убла зырччозеи? Шьҭа ҵарада сакәымзар, амзахь сҵеицәа халозар, сыбла мыччакәа ируазеи? Сыхаара, сыԥсадгьыл, уӡбахә хара изнаҩуазеи? Сыдгьыл бзиахә зҩыдазар, анцәа рҭыԥ ҳәа иашьҭазар, сыӡбахә мҳәашьас иамоузеи? Сыхаара, сыԥсадгьыл, абас уара узџьаршьозеи? Ачеиџьыка сыгымзар, снапы иқәҵа сгылазар, сџьаршьаӡозаргь иамоузеи? Сыхаара, сыԥсадгьыл, ухьыӡ ҭыҵит, гәаҳәароуп. Амаҷ сара исыхьӡымхеит, акьаҿ сара сакәымхеит, аиҟарақәа сраҟароуп. иааз ҳаҭыр зқәу асасцәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, иахьа ҳныҳәа ҳацеиҩыҳәшарц, Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониахь имҩахыҵыз зегьы. Шәара шәахәаԥшуан аԥсуа чара кәашара аибаркыра. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар абиԥарала еимдо иааргон ажәытәтәи ашәақәеи акәашарақәеи. Иахьа аамҭа маҷк аҽаԥсахзаргьы, дара акы иаламҩашьо иаанхоит. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» еиҿкаан 1974 шықәса рзы. Иахьа, абар, иагьмаҷымкәа, иагьырацәамкәа иара иахыҵуеит 50 шықәса. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» Очамчыра араион, Аԥсны, гәадурас иаман, аџьабаа адырбалхьан аӷьараҳәа аԥсуа культура иаҵагылаз аҟазацәа, ашәаҳәацәа, акәашацәа, урҭ иреиуоуп Кәасҭа Ченгелиа, Акаки Малиа, Владимир Кәарҷиа, Оҭар Ферзба уҳәа егьырҭгьы. Ансамбль «Ерцахә» арҿиара мҩа еснагь имариамызт. Ҳәара аҭахума, иҟан иуадаҩыз аамҭақәагьы. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, ансамбль алахәылацәа зегьы аӡәкны еидгыланы рыԥсадгьыл рыхьчоит, фырхаҵарылагьы рхы аадырԥшуеит, зыԥсҭазаара иахьатәи амш иахҭнызҵазгьы маҷымхеит. Иаҳгәалаҳаршәап урҭ минуҭктәи аҿымҭрала. Иҭабуп. 50 шықәса рыҩныҵҟа имаҷым аҳәынҭқаррақәа агастрольтә концертқәа ахьымҩаԥысхьоу: Румыниа, Урыстәыла, изныкымкәа Ҭырқәтәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла уҳәа егьырҭгьы. Ҳмилаҭтә культура иахәҭаку ажәлар рашәақәеи рыкәашареи еиҵагылоу аҿар агәыблра дыркра хықәкы хадас измоу жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» 2015 шықәсазы ианашьан аорден «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ансамбль еиднакыло аҿар рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еиҳахоит, уи даара уаргәырӷьаратә иҟоуп. Акыр шықәса раԥхьа ишьҭаҵаз атрадициақәа еихаҳауа, ансамбль амҽхак ырҭбаауа, арепертуар ажәлар рахь ицәырго, иахьа иааргоит ансамбль «Ерцахә» иазааԥсахьоу, аҟазара зыԥсҭазаара иахҭнызҵо анапхгаҩцәа. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист, Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Вианор Лагәуа. Амузыкатә напхгаҩы, ахор адирижиор, Аԥсны жәлар рартист, Аахыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Нодар Кәарҷиа. Абалетмеистер азыҟаҵаҩ Геннади Колбаиа. Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» 50 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә концерт аартуа асценахь иаасыԥхьоит ансамбль. Анцәа. Ахьырԥарцәа, шәнапқәа еиқәыршәа, шәеивагьежьуа иувагылоу, гәык-ԥсыкала, аурашьа, уарада, аурашьа, уарада. Шьа ахьырԥарцәа, шьа ахьыԥсаса, шьа шәеивагьежьуа, шьа шәеицыкәаша, шьа аԥсыуала, шьа уарада, шьа уарада. Ахьырԥарцәа, ахьыԥсаса, абжьыуаа реиԥш, шәнапқәа еиқәыршәа, шәықәра шәкәаша, шәеивагьежьуа, аурашьа, уарада, аурашьа, уарада. Шьа сгәы дықдықуа, шьа сгәы цыхцыхуа, шьа шәсывагыла, шьа шәсыцкәаша, шьа уарада, шьа уарада. Аура! Аураша! Абри ала аконцерттә программа аиубилеитә ныҳәа иазкыз хыркәшоуп. Асценахь даасыԥхьоит Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Смыр Динара Гәыӡиа-иԥҳа. Иара убас асценахь иаасыԥхьоит ансамбль анапхгаҩцәа, асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Лагәуа, амузыкатә напхгаҩы Надар Кәарҷиа, абалетмеистер азыҟаҵаҩ Геннади Колбаа. Аиҩызцәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа имҩахыҵыз зегьы, ҳаҭыр зқәу Вианор Ҷыҷыкәа-иԥа, ҳаҭыр зқәу Нодар Ардон-иԥа, ансамбль Ерцаху алахәылацәа. Аԥсны акультура аминистр ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра. Азин сышәҭарц Аԥсны Ахада инапынҵақәа саԥхьарц. Указ о присвоении почётного звания «Заслуженный артист Республики Абхазия» за вклад в развитие хореографического искусства, популяризацию абхазской культуры присвоить почётное звание «Заслуженный артист Республики Абхазия» солистам народного ансамбля песни и танца «Эрцаху» Агрба Адису Аксентьевичу, Бутба Нодари Баковичу, Кварчиа Расиде Лаврентьевне. Куправа Мадине Иосифовне. Микаиа Адгуру Адгуровичу. За вклад в развитие национального хореографического искусства, популяризацию абхазской культуры присвоить почётное звание «Заслуженный артист Республики Абхазия» Туйба Тимуру Дауровичу. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Ишәыдысныҳәалоит ахьӡ ҳаракқәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Иҭабуп даараӡа. Ҳажәа имоуп жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль «Ерцахә» асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Вианор Лагәуа. Ҭабуп даараӡа, шәапы шәықәгылоуп, ажәа рацәа сҳәаӡом. Иахьа гәык-ԥсыкала концерт хәыҷ ҳацымҩаԥызгаз аиҳабыра поколение ара шәыҟоуп, зегь абра шәыҟоуп. Зегьыҵәҟьа ҳаҟам, аха иҟауҵари? Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ашәаҳәареи акәашареи ҳара ҳатрадициақәа, рқьабзқәа зегьы абарҭ рыла инаҳагӡалароуп, уаҳа ԥсыхәагь ҳамаӡам, убри азоуп изрывагылатәу абарҭ иахьа икәашоз. Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, акультура министрра, ашәаҳәацәа, акәашацәа, Нури Еремеи-иԥа иҭабуп, Заур, Зурик Маршьан иҭабуп, ҳҩызцәа дуқәа акәашацәа зшьапацәа хыҵхьоу, асцена зырдыдхьоу, зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Бзиара шәзаалааит, Беслан Цыба-иԥа, иахьа ажәлар уманы уахьааиз ҭабуп, Маиа Герзмаа иҭабуп. Сашьцәа, Иҭабуп, аҟазацәа дуқәа Нодар Ҷанба иҭабуп, зегьы абзиара шәзыҟалааит. Славик, иҭабуп даараӡа. Аҿарацәа зегьы, еиҭа ҳартистцәа ишәыдысныҳәалоит ахьӡ дуқәа шәхырҵаз. Ҳаԥхьаҟагьы уи аҭакԥхықәра шәыднаҵоит, иҵегь, иҵегь, иҵегь шәара ишәҿыԥшны, аҿар шәышьҭахь игылоу аиҵбацәа ыҟоуп, аиҳабацәа ыҟоуп, шәара ишәҿыԥшны, ԥхьаҟа ицо, зегь иҵегь иаҳлашо Анцәа ҳҟаиҵааит, Анцәа шәидҳәалааит. Иҭабуп даараӡа. Абри ала ихыркәшоуп ансамбль Ерцахә 50 шықәса ахыҵра иазкыз аиубилеитә ныҳәа. Аџьабаа ҳадызбалаз афилармониа адиректор, абжьы ахазҵаз Тимур Нарманиа, артистцәа, иахьа аамҭа ԥшааны имҩахыҵыз зегьы иҭабуп идуӡӡаны.